Aro chini borok to chwngno puila report rwmani khe 100 jona hai rok pano ko. Kichu wngya, chini jaga 100 no tongo. Nang ka party program thangwi tongo, party flag puja to thangya latha twi na. Hello. Oro bike oro gathering khai tongo, oro bike gathering khai tongo. Omo system ya bole party program, borok bo Agartala program khlai, chwng bono ek phuta de sundor mote borok program khlai phai, chwng bono kuno attack bo khlaiya, kuno akromon bo khlaiya. Omo hai khe chini kormi bui rohorjago, gari swbai rohorjago, atwi tonjago. Omo hai khe to party ni bo wngya bole bo. Abo norokni kam line clear khe di. Chwng thanai wngwi thanai. Borokno sadi jodi kutu lai khai nanglai o jaga hai se. Nwng a borokno clear situation chwng ang simi bar bar saka. Omo no clear khe di. Borok sabo batang chwng borok lai lama twi. Apni no thanai, apni no thanai. Pradyut ni chamchagiri khai tongo, pathodi borokno. আরে এমডিসি টেমডিসি সব আইছে এদিকে। আপনারা আছেন কই? ম্যাক্সিমাম এখানে এই রুটে যারা জন্মে জন্মে Aswkno sana muchungo je agami dino Tipra Mothani ha kwmai tongo je ADC o 2026 o BJP phaina nai tongo ebong Takarjola ADC constituency o BJP ni MDC wngna nai tongo. Karon kuno somoi oro chini BJP ni national party Takarjola o till 2018 theke ais porjonto ticket manya kho. Bwskango mannai, bwskango aroni hoite MDC nokharnai. Oboni bagwi chini Tipra Mothani Supremo MDC Pradyut ebong chini oro Biswajit Koloi borokni bwkha aswkno kirimung wngkha je o jagao chini BJP ni jonojati leader totha chini Pradesh BJP ni General Secretary Bipin Debbarma no kiriwi nai borok lama kasurina nangkha. Borok gathering wngna phai tongmano o borok rokno mana khlaikha. Jara chini gari driver, driver rokni upor hamla chumla khaikha. Tar mane aswkno abo durbolota. Karon bongni durbolota jate prokash wngwi thanaikha tini jodi aro borok jomayet wngkha mane borokni din din tai o Takarjola no naiwi oinno jaga bo tai bongni ha kwma sinai hini abo kirimung se. A kirimung no tini proman wngkha. Jotono hambai.